Joran pancing dengan bahan high carbon ini harganya cukup terjangkau, yaitu joran dari Aqua Pro High Carbon Edition. Nah, joran ini memiliki tipe sambung dua di tengah seperti ini dengan model hand gripnya monokok seperti ini. Ketika digenggam sangat enak. Dan untuk sambungannya yaitu hollow carbon, tentunya sangat ringan digunakan. Nah, joran ini memiliki kekuatan bisa mengangkat beban di atas 10 kg. Nah, cocok sekali digunakan untuk mancing ikan-ikan besar. Yang minat bisa langsung cek keranjang kuning